Yn y fideo yma, ni'n mynd i cael ymlaen gyda ein sgiliau Python ni wedi bod yn gweithio yna yn y cwpl o fideo diwetha. A ni'n mynd i cael ymlaen i wneud y camau nesaf. Nawr, fel tro diwethaf, os chi'n moyn creu repl newydd, fe croeso chi'n wneud, neu chi'n gallu cael ymlaen gyda beth chi wedi wneud eisoes. So fi'n mynd i cael ymlaen gyda beth ni wedi wneud eisoes. So mae popeth mewn un ffeil. Ond, yn amlwg, cofiwch wneud yn siŵr mae hwn lan y top, neu bydd popeth ddim yn gweithio. Nawr, hyd yn hyn, ni wedi wneud sgwariau ar ben sgwariau fel hyn. Sgwar ar ben sgwar. Nawr, beth ni moyn wneud? Ni moyn llenwi hwn gyda lliw. Nawr, beth ni angen wneud i wneud hwnna yw, ni angen rhoi begin underscore fill ar y dechrau o'r siap, a wedyn ar diwedd y siap yna, ni'n rhoi end fill. Okay, so os fi'n redeg hwn nawr, siap gyntaf, mynd llenwi. Ail siap ddim, oherwydd ni angen wneud am pob siap unigol. Okay, so, i wneud hwnna, ni'n mynd i copio hwnna, paste hwnna, paste hwnna, a wedyn yr end fill hefyd, cofio ni angen begin fill a end fill am pob siap. So if fi'n redeg hwn nawr, siap gyntaf, cael llenwi, ail siap cael llenwi, a trydydd siap cael llenwi. Mae'n edrych dechrau fel patrial, really, nawr. Okay. Nawr, so, hwnna yw llenwi y siapiau. Peth nesaf dwi moyn mynd dros yw sut i defnyddio mwy na un siap i creu fath o siap arall. Nawr, so os y fi yn, reit ar y diwedd fan hyn nawr, fi'n mynd i newid y lliw i yellow. Fi'n newid ei melyn. A wedyn, fi'n mynd i mynd lan i, so, pen up, go to, nawr mae hwnna'n 30, 300 fan'na, a mae fe'n dim, so fi'n mynd i mynd minus 200, a wedyn 300 lan. Pen down. Nawr, beth fi'n meddwl, ni moyn creu siap gyda siapiau wahanol. So fi'n mynd i creu seren gan defnyddio 2 triongl. So beth fi'n mynd i wneud, ni'n mynd i dechrau off gyda, a ni moyn llenwi fe hefyd. So, begin fill. Wedyn, triongl. Mae triongl bach yn wahanol i sgwar, oherwydd ni'n mynd i wneud e bach yn llai, so fi'n mynd i roi 50, a wedyn fi'n mynd i roi, beth yw yr ongl am triongl hafalochrog? 120. Okay? Mae pob ongl yn adio i fyny i 360. A wedyn, ni'n mynd i angen ailadrodd rein 3 waith. A wedyn, end fill. Nawr, fi'n redeg hwnna nawr. Ni'n cael 1 sgwar. Ni'n cael 2 sgwar. Ni'n cael 3 sgwar. A wedyn, ni'n sy'n drefn hyn. A fi'n gwneud triongl fach fyna. Nawr, y darn nesaf, ni'n mynd i dechrau fan hyn. So ni'n mynd i symud tuag at fan hyn. So fi'n meddwl, fi'n mynd i copio hwn. Rhoi hwn lan fan hyn. A wedyn fi'n mynd i meddwl, fi'n mynd i symud 350 lan. A wedyn fi'n mynd i redeg eto. Just i gweld lle mae y crwban yn benni lan gyda y cyfesurannau yma. Os chi'n cael yn anghywir, dim rhaid chi panico neu unrhyw beth fel yna, chi'n gallu trio fe eto. Mae hwnna bach yn uchel. So ni'n mynd i trio fe.
falle hanner hwnna. So 325. A wedyn fi'n mynd i wneud hwn fyna. So os ni'n redig eto, 1 sgwar, 2 sgwar, 3 sgwar, triangle, a wedyn, nid quite. So mae triangle. Ni moyn troi hwnna ben i weired. Nawr, ffordd gorau fi'n meddwl o wneud hwnna yw, os ni'n rhoi minuses ar yr onglau, so wedyn, a hefyd, ni angen rhoi big infill ar y dechrau, a wedyn end fill ar y diwedd. Nawr, os fi'n redig hwn, 1 sgwar, 2 sgwar, 3 sgwar, 1 triangle, 2 triangle. Mae hwnna'n edrych yn ser ddim mor wael â ni, fi'n meddwl. Ddim mor ffôl â ni. So, ond, os chi'n cael camgymeriad iddo fe, peidiwch o panico, chi'n gallu jyst mynd nôl a addasu'r cod. Mae lot o hwn yn fel trial and error. Okay? Fi ddim wedi wneud hwn syth o mewn i goi. Mae'n cymryd cwbl o weithiau i cael yn iawn, ond byddwch chi'n cyrraedd yna, so peidiwch o becso. Na chi wedi ysgrifennu eitha lot nawr. Okay? Ond be ni moyn wneud, os ni moyn hwn fod fel y gofod, ni moyn ychwanegu cefndir D. So ni'n mynd lan right ar top y tudalen, a ni'n mynd i ysgrifennu y cod yma. So, WN, mae'n hwn sefyll am window, turtle dot screen. Wedyn, wooten dot BG colour, background colour, a ni'n mynd i newid hwnna i black. Nawr, os dwi'n redig hwn eto, popeth yn mynd yn D nawr. So chi'n gallu gweld, mae hwn yn nawr dechrau cymryd siap, excuse the pun. Mae hwn fyna, ser hanner roced. Nawr, fi moyn i chi gorffen hwn fel ma fe, i wneud e edrych bach fel roced byddai'n dangos chi yn y fideo nesaf. Ond fi'n meddwl, chi'n gallu dyfalu beth sy'n mynd ar y pen yma, so chi'n meddwl côn neu triangle lan y top fan hyn, a wedyn falle mae angen rocket boosters hefyd. So hwn yn rhywbeth chi'n gallu ychwanegu eich hunan. So dim angen help fi ar hwnna. Okay? Ond yn y fideo nesaf, ni'n mynd i roi pethau at gilydd, a wedyn fi'n mynd i dangos chi sut i creu planedau o amgylch eich bydysawd.